Assalamu alaikum, ken asón onora? Alhamdulillah, añí bála así. Onora ziín niki thiañ diyon, alhamdulillah, añí dase zaga yíanor mazé aigiyói, ar dase onora dekón. Ei ze thiañ diyé de, e bái engine diyé de dase, ziín niki Taraingún zeti asé, Malaysia ttu asé, diyé de, ítara dase añáre thiañ diyé de asé, 63,000 thiañ, ar uggúa thiañ diyé de asé, 37,000 thiañ, ziín niki Unsipran kempo asé, Ruáingga kempo, Ruáingga kempottú. Te hé bái endilla dase dua goijjó, ziín niki Ruáingga kempottú thiañ din dase, mastor ókkole dase kempottú tuliyaré diyé de, híin honó alada honó bidecóttu diyé de no, toi hás gorí e bái endilla dua goríban. Ar zibá niki añáre thiañ diyé, híbar nam óilde dase Muhammod Rocid, bafor nam óilde dase Muhammod Isuf, zibá niki Mondur Haindafara Furanfara mazé tákito. Te hás gorí ítarallá ekká gorí dua goijjó, añí ze uggúa gura báiyor ítara biccác gorí aré thiañ diyé, yían dase bout kissú. Alhamdulillah, añí dase eçé aiyaré ítarar malín dase distribution gorír. Onora dekkón, eçé dase añí de 35 foribaror. Añára dase háliya dóri rona diyé, aijja foóñici dase 3ta 4ta foijjonto baijjé. Ehón dase prai 5ta baijjé féla hoó zani. Te onora dase dua goijjón, hás gorí e bái wala dase kúbi dua goríban. Bái, ekটু focus diya ওদেরকে তুলেন তো, ব্যানারটা একটু। Te onora dekkón, ziín niki thiañ diyé yían dase Taraingún zeti ziyán niki nam asé yá, yíanottú diyé de. Te ei dase hás gorí diya dase ziyán niki añára Ruáingga hodún Bormattú dase Bangladecór mazé aiccé, héte dase Bangladecór maincé dase añáráre kúbi support goijjé, ziín niki añára honóttor mazé ítararé foricót gorí no faijjum, Bangladecór maincé añáráre héduttuk support goijjé. Añára didde hín dase honó kissú noó, zetuttuk añára Ruáingga torfóttu support goittá fari, Ruáingga communityr torfóttu ítara dase alhamdulillah añáráre kúbi support goijjé, eçé aiyaré mal dito aiyaré. Kúbi bolte kúbi support goijjé, alhamdulillah, cúkuriya. First of all, I want to thanks government of Bangladesh and toi beggúne dase dua goríban ze Bangladecór maincólla ze tará niki ei obostár mazé asé. Hás gorí zeéñtte añára musibotot baijjílam, 2017 salor mazé ítara dase añáráre kúbi modot goijjé. Thank you so much, Bangladesh. Assalamu alaikum.